Jadi mau lihat ma di hatta. Mau lihat matong nang dihita sa luhutna. Binita ni ulaw sa daryon. Ima tutu diliga-liga tutur dihita na makahamaranggi. Asa didok na tua-tua. Asa tiniti sanggar matong binain huru-huruan. Jolo sinukun mamarga asa binodo pertuturan. Nuaing pera jadi dang. Manuk kumahami tuamu marga ahado halak damang. Musidok buti hami. Gabi majalah horas mengatakas kutu ima apar suduli nami marpanak kasih taringok di tulang ni helamuna. Marga bapak mahami raja duli. Mau lihat matutu di tuhatta dinaw takas nahita nalaho lima ulaun ni boruta di bagasa partikianon ami petutu nung halatung lasrohan nami marga papaham matutu bihamuna hahang nami tidok na tua-tua molo hamu di jolo hami matong di budi molo hami di budi hamu matotong di jolo raja di dahang di liga-liga tutur kita di bagasan ulaun ni galekta di partikianon nung atung macay godang sinamok ni borutai naung di jalo hami alani molo tuk sungod dia penonno sinamok ni boru namion boru taon naung di pasahat lima par gelengopta amang boruta raja istijab tung las marohamu namang las mabadata las manang patodyo tatujuluanon martami yang manita tomata nomor 2 di bata ang gia tujuluanon dilehon ma akasilas ni roha di hita suang songonima di helata ng boruta nuaing pe partikianon di pasatay matuamu nyoma dalawa mo ma. Gabi majalah horas diamu apara suduli nami simatuani bere nami mengatakas tutu di pasangan tamu sinamok na gudangi tuhami marga bapahan lima tulang ni helamongan Ima tutu pamahon nasi sada buru hita jadi ope buru silaban bolo di jolo ni marga silaban buru silaban doh alai bolo di jolo nami buru paham mau dah buru iko sangat doh benon nami buru nami situ doh di hami marga bapahan molo tumadong na orang lebih dia kapak kata ni bere nami oh tuhami ho perjulo tuak kamang moko perjulo mangaluga-luga unang top tumarga silaba ope di ho bere na burjulo ho bere pangiduan nami sinakatulang mo rosok ke burjulo tidak itu masih juga kamu kalau di rumah tangga saya ronggo akan orang lebih jadi apa sih dulu mengataruli hami isinamat di burut teh gabe soalnya idok nilai dua matuju lohono dulu di siapa lo mah asonggopan di dalam riam ors mami nama jalo tu masih tak nadi aku nama ngalir bergeru di pasat kamu sinamot sangat dohami apa harus muli kat kamu nak apa tujuan naung bergeru di calo kamu saya pengurutkan marga setijak sisa ada pangalapak buru matong amang burta marga setijak tu kita jadi songon nedok muni apa harus dulu nak kelingan bola kamu di jolo kami matutu di budi bola kami di budi kamu nggak di jolo bola dong akau laun dia mengburta raja situjak alani dono nami mah sok kata di dua ada redup pong matu gitu di lobu ada rati di tugu di horbo nang sorma dua mah kamu apa harus dulu nami bayi hudut paupu satu nomor ini satu nomor nol matutu ope di hamuna dari nami dok buru nami panggiduan nami itu materi bata gabi keluarga yang berbahagia mahamuna keluarga sebelas kiroha mah disalut keluarga sebelas sangat mah di luar itu harta nah kening nunga di jalo hamu kasu-kasu setu harta ima ulau kamu asa dengar rumah tanggamu tujuan naro dono nami sok katanis dua asa dikit jangin arirang di tor panggengkonan parsari belum muna mah nasu jadi sirang di muna mah hot marsi gongkonan matutu asa tuga laka tugu sikoro di dolok ni purgadua tuga anak mahamu tuga boru donga mumat tong satu na sorong dua matutu asa lomak sili juang lomak sobina buah manang di dia biamu melaulaun tangyang nami sa tulang papahan saya disima hamuna
Ipas-pas berapa? Gitu. Sasa di Solo mah satu botian. Nunga satu jalo hamil. Ima titi marakut songo sinamo ni burukku. Sesahat may taon sa luna. Tubang gabihan. Sahat man tubang perasa. Tuh. Wah, dia parsiduli. Abu Imade. Gimana? Inamada langsung mah. Dia mubar musik namin. Masih kalangan mahami doa parsiduli namin. Grabe mang gabi. Bada bang majo na partisip.